Sak baithangni nogono phasi chawi thwikha 75 umorni khoroksa chakrajwk. Udaipurni Sukanto Poli amchaio o patimung patikha. A chakrajwkni mung wngkha Maya Rai. Nukhungni bwkhaktwi saimankha, salbrumni haikheno sarik phango nogo achukmani a chakrajwk. Bini hamjwk sarikni satrai sogwi gate sowi nogo kiphilwi nugwi mankha bini bwkrajwk saichung saichung phasi chawi lololai wngwi tongmani. Aboni logi logino bini hamjwk bono tikhlaiwi bisinao mokholkha. Aboni yagulo nokni jotonono ringkha. Phiyaba a joraono o swngcharno yakarwi thangkha a chakrajwk. আমি তো বাজারে গেছি গা। সে বিকালবেলা ভাত টাত খাওয়ার পরে, এরপরে আমার সীমানো গেছে গা দোকানে। তো এই তার মা ছিল বাড়ির সন্ধ্যাবাতি দিয়া একটু রাস্তার বাইরে এসে আইয়া দেখে মা এই অবস্থা ঝুলে রয়েছে। এরপর তার মা মনে হচ্ছে প্রাণ আছে দেখা নামাই লেছে আর কি। আপনার মার নাম? মায়া রায়। বয়স কত? 75। এটা কোন জায়গা? এটা উদয়পুর সুকান্ত পল্লী। আপনি কি করেন? আমার সব ফলের দোকান। কখন ঘটনাটা হয়েছে খবর পেয়েছেন? তা আমি খবর পেয়েছি 7:30। 7:30। 7:30। 7:30। তার আগেই ঘটনা? হ্যাঁ। আপনি এসে দেখেন আপনার মা মৃত? হ্যাঁ। খাটের মধ্যেই শুয়ে? হ্যাঁ। পুলিশকে জানিয়েছেন এই বিষয়ে? হ্যাঁ, জানিয়েছি। পুলিশ আসছে? আসছে। Patimungni koktwma manwi patimung thaio thangwi sokphaikha police. Aboni yagulo mang kwthwino khochawi Gumoti sakham nogo twlangkha. Tabuk kwthwi nogo tonijakha bono. Tamoni bagwiba abo haikhe thwinani yaprino naharna nangkha, abono twiwi tabuk phano sawi manyakho nukhungni bororok. Bureau Report, Kokkhorang.